Me koob me kwv ua, peb coj nej coj poj niam os. Lawv coj poj niam ntsuab hnub tiam 21, 2020. Niam, coj kiag mus, yuav nyog los? Yuav kiag kiag yuav tua os. Yuav kiag yuav tua os tsis. Yuav tab coj mus tsev mas yuav tom tsev os. Yuav ib tug yuav nyog. Txhob yuav coob os, ib tug yuav. Ces yuav koj, kam yuav puas? Peb cov Koj kuv saib si ib pliag muab nkawd mus. Tab ntawd yeej ob tug no yuav sib yuav na, kaj ntug no nej tuaj noj tshoob na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Lawv yuav yuav tiag tiag, yuav tuag tiag tiag, lawv kuj ntshai tsam tsis tau yuav no lawv kuj muaj siab tiag tiag. Ob tug npawg tom qab na nws tsis tau nws kuj tsim siab tshaj plaws. Nws txhob maj tu siab cov npawg, tseem tshuav tus nyob tos nej na, nyias muaj nyias tus na. Ho li nyias mus nyias lawm.